Ethem Feyziniñ Slujiteli dlinoyu v jizn degen kitabını alayıq. Meselâ, bu kitapta meraqlısı ne var eken, degende, pek güzel sual. Bu sualge böyle cevap olma mülkün. Bu yazıcı çoq sallarında professional şeklinde qırımtatarlarnıñ ekonomikası aqqında yaza. Böyle bir qısqa bir faktnı aytayım. Yazıcı öz reportajlarında on sekizinci, on doquzıncı senelerinde Qırımtatar Milliy Bankınıñ açılğanı aqqında laf ete ve bu bankta bütün köydeşlerniñ paralarınıñ saqlanmasını teklif ete de, zenginlerinden birisi kelip de bu bankqa bir milliondan ziyade para qoyğanını da bir fakt olaraq ayta. Yani böyleliknen o devirlerde bütün qırımtatarlarımız arasında milliy şuur, milliy baqışlar sayesinde milliy banklar da açılıp da, bu sayesinde de paralar toplanılıp milliy işler boyunca sarf etile edi. Bu bank Aqmescitte açılğan edi. Böyle bir musulman, islâm şeriat boyunca paralar da toplanılıp, köydeşlerge, köy işçilerge de bir protsentmi, protsentsizmi berile edi. Atta da bu da faktlar bar.